dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Purni 24 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kennedy tlangum sac sakhan cu Chinland Council ralkap hna nih an lak ṭhan. Taingen lampi cu mizapi nih hman rih lo ding in CDF CDMC nih an thanh. CDF KKG nih upat peknak le ngaihchiatpinak cathanh an chuah. Matupi khuapi lak kahdohnak ah AA aa telmi kan duh lo tiah Matu Social Organization MSO nih an thanh. Palawa Kakisua ralzam camp ah NUG nih facang tun 50 bawmhnak a pek timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Kennedy tlangum sac sakhan cu Chinland Council ralkap hna nih an lak ṭhan. Chinram Tedim peng um Kennedy tlang sac ralhrang sakhan cu Chinland Council ralkap hna nih thonghnih 24 June ni 22 zing ah tlamtling tein an lak khawh ṭhan kong Chinland Council chungtel PDA Tedim nih hmanthlak he an langhter. Kennedy tlang sac ralhrang sakhan cu June ni 18 lio ah sac ralhrang nih an luhhnawh i PDF Zoland nih an zamtak hnu June ni 22 zing ah Chinland Council ralkap hna nih an kahdoh i an lak khawh ṭhan hi a si. Cu pinah CDF Hualngo ram ralkap commander in Chief Pu Puitea nih Taingen sakhan cu sac ralhrang nih an la kho rih lo. Chinland Council ralkap hna kut chungah a um rih ko. Sac ralhrang nih an lak cang timi thawngpang kha a dik lomi a si. Sac ralhrang pawl cu Taingen thlacamnak tlang Bethel ah an um i kannih lei hi Taingen sakhan ah cun kan um. Rawn zong in kan kahdoh hna i Taingen sakhan cu kan kut chungah a um rih ko tiah a chim. Kaneri tlang um sac ralhrang sakhan la kahdohnak ahcun CNA, CDF, Hualngo ram, PDA Tidim, CDF, CDMC in PDF Kale, SR6, CDF KKG Battalion 7, CDF Zaniat ram le thil hriamtlai phu dangdang hna an ṭangṭi hna tiah theih a si. Taingen lampi cu mizapi nih hman rih lo ding in CDF CDMC nih an thanh. Chinram Tedim peng um Taingen lampi cu mizapi nih hman rih lo ding in upatnak he theihternak kan in tuah hna tiah CDF CDMC nih thonghnih 24 June ni 23 ah cathanh an chuah. Zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuah khawhnak Taingen lampi ah sac ralhrang nih tualchung mi hna tlaih in an cycle le an mawṭaw he hramhram in ralphaw aa hmang in i vennak ah an hman hna caah Taingen lampi cu kan kham ṭhan lai. Cucaah mizapi nih Taingen lampi cu hman rih lo ding in upatnak he kan in theihter hna tiah CDF CDM Siyin nih an thanh. CDF KKG nih upat peknak le ngaihchiatpinak cathanh an chuah. Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw Battalion 4 in ralkap Lunlun The cu sac ralhrang do in sac ralhrang nawlngeihnak hrawh, mipi kilven le Federal Democracy kan hmuh khawh nakhnga dothlennak a tuah lio thonghnih 24 June ni 22 ah ralhmai hmun pakhat ah a nunnak a liam tiah CDF KKG nih an langhter. Ralkap Lunlun The nih dothlennak caah na nunnak na pekmi cungah CDF KKG nih upatnak sang bik kan in pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah CDF KKG nih cathanh ah an langhter. Matupi khuapi la kahdohnak ah AA aa telmi kan duh lo tiah Matu Social Organization MSO nih an thanh. Chinram thlanglei Matupi khuapi la kahdohnak ah Rakhine ralkap AA an i telmi cu kan duh lo tiah Matu Social Organization MSO nih thonghnih 24 June ni 22 ah cathanh an chuah. Chinland Council ralkap hna le AA hruaimi Chin Brotherhood cu i hmuhthiam lonak ruangah mah le mah kar ah i kahdohnak tiang a chuak i kaphnih nunnak liammi le hliamtuarmi zong an um kong kan theih caah Malaysia um Matupi tualchung mi hna cu kan lung a ṭha lo ngaingai tiah an langhter. Matu Social Organization MSO hruainak in a luancia June ni 20 ah Malaysia ram um Matupi tualchung mi hna cu tonbiaruahnak an ngei ngei i Chin miphun kanmah le mah kar kahdohnak a chuakmi le thisen a chuakmi cu Malaysia ram um Matupi tualchungmi hna nih fakpi in duhlonak an langhter. Chinland Council ralkap hna le Chin Brotherhood kar ah pehtlai in kahdohnak kalpi lo ding in aa tlakmi remdaih lam kawl in ceihmainak he a phichuak kawl i zuam hram u tiah an thanh. Cu pinah Matupi khuapi lak kahdohnak ah Rakhine ralkap AA cu i tel ti lo ding in Matu Social Organization MSO nih cathanh ah an langhter chih. Palawa Kakisua ralzam camp ah NUG nih facang tun 50 bawmhnak a pek. India Myanmar ramri um Chinram Palawa peng Kakisua ralzam camp ah aa dormi hna caah tiin NUG nih facang tun 50 bawmhnak an pek kong Palawa IDPN Humanitarian Supporting in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 June ni 19 ah atu bantuk in NUG nih facang tun 50 bawmhnak an pekmi cu ralzam camp committee nih chungkhar cazin he aa tlak ning in an ṭhenphawt cang hna. KG in an tah i an ṭhenphawt cio hna tiah Palawa IDPN Humanitarian Supporting in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kakisua ralzam camp ah aa dormi tualchungmi pakhat zong nih hika hmun ah aa dormi tualchungmi hna cu rian a har ruang, tangka luhnak kan ngeih lo ruang le bawmchantu kan ngeih lo ruangah nifate harsatnak kan tong. Eidin hruk-eih fimcawnnak le ngandamnak lei zongah harsatnak tam ngai kan tuar tiah Imo Media ah a chim ve. Kakisua ralzam camp ahcun Chinram Palawa peng in chungkhar 120 minung 500 leng an i dor tiah theih si. Matupi mitlau Salai Mang Bawi an hmuh cang. Chin ramkulh Matupi khuapi Sambang sang ah khuasa Salai Mang Bawi kum 40 cu a tlaunak hmun in hmuh a si cang tiah chungkhar neihniam pakhat nih Matupi Time ah a chim. 2024 June ni 9 ah Salai Mang Bawi hi Matupi khuachung kahdohnak lio ah pehtlaihnak tuah kho loin a rak tlau tiah theih si. Salai Mang Bawi hi sac ralhrang nih tlaihkhih in an hrem caah thinlung lei damlonak ngeimi a si. Matupi khuapi kahdohnak thawkka in amah he pehtlaihnak kan tuah kho ti lo tiah chungkhar neihniam nih an chim chap. Leiring khua ṭuanvo ngeitu hna nih pehtlaihnak phone number in an hmuhnak kong le ṭha tein an zohkhenhnak kong an chim nain kahdohnak ruangah va kal in kan va la kho rih lo tiah an langhter chih. Cangkong khua Kapasa 14 sakhan kahdohnak konglam ah CDF Asho nih cathanh an chuah. 2024 June ni 21 zing suimilam panga le cheu ah Magway ramṭhen Ngaphe peng Manchangse pawng Cangkong khuahlun Kapasa Gate outpost sakhan cu Chin Defense Force CDF Asho le Ayeyarwady People Defense Force APDF nih an kah tiah CDF Asho nih cathanh an chuah. Sac ralhrang sakhan lak ding in timhlamhnak kan ngei caah suimilam 2 chung kan kah hna nain sac ralhrang nih cunglei in hriamngan pehzulh in an kah caah mipi ralkap hnu kan pil ṭhan tiah an chim. Kahdohnak hmun ah sac ralhrang 20 an thi, midang hliamtuar tampi an um tiah CDF Asho nih fehternak an tuah. Monywa peng Lezing khua cu sac nih a ruang um loin an luhhnawh i an khangh pinah tualchung mi paruk an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng Lezing khua cu sac ralhrang nih a ruang um loin an luhhnawh i an khangh pinah tualchung mi paruk an tlaihkhih hna tiah tualchung mi nih an chim. 2024 June ni 21 zanlei suimilam pakhat le cheu tluk ah Monywa peng Lezing khua cu sac ralhrang nih a ruang um loin an luhhnawh i an khangh tiah theih si. Sac ralhrang nih Lezing khua an duah caah khuasaknak inn pathum a kaang. Khuami paruk zong a ruang um loin an tlaihkhih hna i an kalpi hna tiah an langhter chih. Butaling kahdohnak ah sac pakua an thi. Ralhrang nih tualchung mi panga ralphaw ah an tlaihkhih hna. Sagaing ramṭhen Butaling peng Innte khua pawng ah sac ralhrang le dohthlennak hriamtlai tangti phu hna karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang pakua an thi tiah dohthlennak hriamtlai phu nih an langhter. 2024 June ni 21 zingka suimilam 7:10 tluk ah Butalim peng Innte khua pawng ah sac ralhrang le dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu karlak ah kahdohnak fak a chuak tiah theih a si. Kahdohnak ah sac nih hriamngan RPG an hman i dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu nih hriamngan 40 mm, 60 mm, 80 mm an hman ve caah ralhrang panga an thi. Kahdohnak a dih hnu hnu ah sac ralhrang nih tualchungmi panga an tlaihkhih hna i an thlah rih hna lo tiah dohthlennak hriamtlai phu nih an langhter. Cu pinah Buṭalin khuapi ah a rak lutmi sac ralhrang pawl cu dohthlennak hriamtlai tangṭi phu nih cunglei drone in bomb an thlak hnawh ṭhan hna caah ralhrang pali an thi chap. Taluk thlanglei hmunram ah tiletnak in a thimi 38 tiang an phan. Taluk thlanglei hmunram Guangdong ramkulh ah a liamcia caan zeimawzat chung i ruahsur tiletnak in a thimi 38 an phan tiah Taluk tualchung thonglaknak nih an langhter. Taluk ram nih kum 2024 chungah a fakmi khuacaan thlennak an ton i chaklei hmunram nilinhnak a fah lio ah thlanglei hmunram cu ruahsur le tiletnak nih a den ve hna. Minung an tam biknak Guangdong ramkulh zongah a fakmi ruahsurnak ruangah mitlau chanchuah le bawmchannak rianṭuan ah harsatnak tampi kan tong tiah ramkulh ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Ruahsurnak ruangah khuasaknak in 55,000 leng tilian nih a phak i culakah lampi pawng a dirmi inn 4,700 tluk a rawk tiah Taluk cozah CCTV News Agency nih a langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding.